Waalaikumsalam. Teh Cupi, emang ada duit hilang ya di kolong sini? Nggak ada. Pokoknya lihat aja, kalau bini gua sampai nggak nyolong cincin lu, gua piting lu. Sok tahu mending masih kuat, ntar asam urat kambuh. Biarin gua. Apa eta teh? Kan es jeruk manis, Neng. Oh, es jeruk manis. Iya. Iya atuh, pakai es jangan, Pak. Ya namanya juga es jeruk atuh, Neng. Ya pasti pakai es atuh. Tungguin ya. Iya, Neng. Pak RT. Iya, Neng. Ada apa lagi? Kan sudah disebutin semua atuh, Neng. Punten itu gelas kotornya. Oh, iya. Bantuin apa RT? Alah, alah Pak RT. Panas, Neng. Aduh. Aduh, aduh. Pak RT Nggak apa-apa. punten ya. Aduh, Neng. Aduh, Ah. Pak RT punten Nggak ya. apa-apa, Neng. Aduh. Alah, alah, tetap panas. aja Pak RT. Aduh, heeh, panas, Neng. Ah. Aduh. Sebelah lagi, Neng. Aduh. Iya, Pak RT punten Nggak ya. apa-apa, Neng. Aduh. Alah, alah, tetap panas. aja Pak RT. Aduh. Iya, Neng. Aduh. Apa kena? Duh remah saya mau marah. Orang yang duduk di situ bukan suaminya saya, teh ya. Itu kan Pak RT sama si Cupi. Habo habo. Kali aja nyelip di sini tuh cincin. Dur. Apa komeng? Dari aye, belanja sayur kan? Kok geeran lagu-laguan lu? Ngapain gua nyari sayur? Tapi kali aja kan biasanya Mami Rika nyuruh Papi Komeng belanja. Gue lagi nyari cincin, cincin berlian gue hilang. Waduh, barang mahal tuh Pi, kok bisa hilang? Pakai nanya, barang mahal. Pi, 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 Pi. Pi, ngapain sih ngacak-ngacak dagangan aja, Pi? Kali aja nyelip di sini. Pi, emang cincinnya bagaimana sih? Cincin berlian, ringnya silver. Berlian, ringnya warna silver. Oh, iya, ayah tahu. Tadi ayah lihat Oma Abu pakai cincin kayak begitu. Oh, bener. Bener nih, nggak boleh didiemin sayur oyong. Biarin deh. Buat tekan gua diberantakin. Ih, abang Dek, nih. Abang nih tak baiklah suruh-suruh saya mentang-mentang ada ibu mertua. Shh, Dek, Bu ngomong pelan-pelan tuh, Dek. Ibu kan lagi bubuk. Nanti kalau ibu denger, ndak enak, Dek. Habis abang, apa maksudnya suruh saya kerja-kerjakan rumah? Beneran, Dek, sumpah ndak ada maksud apa-apa, beneran. Cuman aku tuh pengen kelihatan kamu bagus di depan ibu. Ya, sengaja. Abang nak bikin saya sesara kan? Abang, saya tu penat lah bang. Saya tak nak suruh-suruh abang lagi. Shh, Dek, Bu jangan gitu toh, Dek, ya. Nanti kalau ibu sampai tahu, ibu melotot marah gimana? Kamu mau? Ili, abang suka kan? Suka kalau saya nurut sama abang, ya kan? Beneran enggak, Dek. Bu Lisa, nih lihat inyongnya pakai apa? Tuh. Ini cincin kan yang Bu Lisa mau beli kan? Inyong udah beli duluan. Nih, bagus kan? Ih, abang, saya belum selesai cakap lah. Ih. Bu Lisa, tunggu dulu. Delengan disit ki lho. Ki, bagus kan? Pasti Bu Lisanya iri, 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 iri. Ih, Bu Rika, saya tak nak bergurau. Siapa yang ngajakin bercanda? Inyong cuma ngomong lihat ini nih cincinnya nih. Pasti ngiri kan Bu Lisa kan? Ngiri aja deh. Pasti ngiri kan? Iya kan? Saya tak ngiri, saya nak nganan. Mak? Nganan? Oma! Oma! Mana nih orang? Meng, ngapain lu teriak-teriak di rumah gue? Mana Oma? Dia udah nyuri cincin gue. Hah? Aduh, lu jangan sekate-kate ya. Hah? Bini gue lu tuduh-tuduh aja. Makanya mana? Ini biar clear urusan. Omahnya nggak ada. Mana? Oma. Aduh, enak aja lu nyari bini gua di keranjang. Emang bini gua sayuran? Ayo buruan. Nggak ada oma di sini. Gua hancurin rumah lu nih. Gua hancurin aja rumah lu. Lu. Meng, ntar rengat. Aduh. Jangan. Meng. Apa? Dodo, Oma. Masa kita punya suami ada di warung Cupi? Makanya jangan suka bohongin orang tua, walat. Kita yang nggak bohongin Pak Oma. Memang Opa ada di sana. Oma kali yang bohongin Pak kita. Kalau ndak percaya ya sudah. Memang kita nggak percaya. Terserah. Udah, terserah. Hanya nggak mungkin lah Papi ada di sana. Masa dia berani pak kita? Tapi, oh kita mesti cek ini. Silakan Pak RT. Ya, terima kasih. Apapun juga kalau dibikin sama Neng Cupi mah pasti seger. Gimana Nyes, enggak? Aduh, raos pisan, Neng. Mau ke warung Teh Cupi, siapa tahu Teh Cupi mau beli. Waduh. Monik, euy. Bahaya yuk, kacau. Neng, punten boleh minta tolong Akang teh? Minta tolong apa? Mau numpang? Ah, mau numpang, sok aja tuh lurus, nanti belok kanan, udah di situ teh toiletnya. Bukan numpang ke toilet atuh Neng. Numpang ngumpet? Oh, numpang ngumpet? Boleh nggak? Boleh, sok aja, sok. Makasih ya, Neng. Kenapa sih Pak RT teh? Teh Cupi. Teh, lihat nih Monik bawa apa? Apa itu teh? Ini tuh dalamnya aksesoris baru-baru loh Teh. Teteh mau lihat nggak? Ya sok aja atuh dibuka. Nih, lihat nih. Tuh, ya kan? Oh iya. Teh Cupi, bikinin gado-gado dong. Oh siap. Mau bikin gado-gado pedas apa enggak? Pedas dong Teh. Nih ya, cabenya 7. Oh. Bawang putihnya 2, bawang merahnya 1. Oh ya udah atuh ya. Tadi teh. Ingat ya, nguleknya jangan keras-keras, jangan kenceng-kenceng. Ih kenapa? Nanti kacangnya kehalusan, nggak enak dimakannya. Oh gitu, iya atuh ya. Tadi. Apalagi atuh? Satu lagi, timunnya diirisnya tuh segitiga ya. Biar kelihatannya tuh gimana gitu, ada unik-uniknya. Sama satu lagi, kacang panjangnya dipotongnya kayak dadu, ya. Ah, nggak mau ah, udah Alin. Sok aja kamu bikin sendiri aja lah ya. Boleh? Boleh. Bener? Udah sok. Iya deh. Hai guys, aku mau ngasih tahu cara bikin gado-gado buat kalian yang belum tahu. Lihat ya caranya kayak gini nih. Ini gado-gado nih. Aku bakalan bikin. Aduh. Papi? Monik? Papi ngapain di situ? Monik ngapain di sini? Iya, aku mau bikin gado-gado. Papi ngapain di situ? Papi teh lagi nyari duit hilang. Masa? Iya. Ada terus, Pi? Nah itu nggak ada. Ya kalau nggak ada, Papi ngapain di situ? Iya ya. Ya sudah tuh, Papi pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Teh Cupi, emang ada duit hilang ya di kolong sini? Nggak ada. Pokoknya lihat aja, kalau bini gua sampai nggak nyolong cincin lu, gua piting lu. Sok tahu mending masih kuat, ntar asam urat kambuh. Biarin gua minum jamu lagi. Papi, makasih ya Pi ya. Cincinnya bagus banget, nyongnya seneng. Hah? Jadi itu cincin lu yang ngambil? Iya, emang buat inyong kan? Tuh, apa ya Pi? Makasih ya Pi. Tuh kan, bini lu kan yang ngambil enak-enakan aja lu. Nyalain bini gue, disangkain lu nyolong. Kenapa lu melehoi? Komeng. Papi, awas ngane kalau buku dapatin kita piting, anak kayak kepiting. Makasih, Bu. Sini, sini. Ya. Ngana lihat Pak RT-nya enggak? Waduh, pamajikan urang euy. Wah, gawat euy si Mami euy. Itu, Bu.